Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke guys, kali ini saya akan mengobati ayam Bangkok Birma yang saat ini kondisinya itu lemas dan ngantuk ya. Dan cara pengobatannya sangat mudah dengan obat yang bisa kita beli di toko obat hewan ya. Oke, begini caranya ya. Nah, ini ayamnya, ini udah lemas dan ini kelihatan bulunya turun, dan ini kepalanya juga terlihat pucat. Oke, langkahnya caranya kita impit gini ya, terus kita ambil obat, kita pegang gini. Ini udah ada keluar air pilek, lihat. Nah, ini kita nah, ini ntar juga masuk sendiri. Dan yang kedua, ini pakai kapsul yang kita beli di toko obat. Nah, ini udah masuk ke dalam. Insya Allah besok pagi sudah sembuh ya. Oke guys, kalau kalian nonton video ini, jika suka dengan video ini, silahkan like, komen, subscribe, dan share juga videonya ke teman-teman biar teman-teman bisa tahu. Dan jangan lupa tekan tombol loncengnya untuk notifikasi biar kalian semua orang pertama yang nonton video saya ya. Oke, sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peace.